Jujur geng ya, jujur saya merasa sangat iri dengan negara jiran, Malaysia. Malaysia selalu mengangkat budaya-budayanya. Di negara Konoha yang mengaku kaya dari budaya tersebut, tak pernah satupun diangkat budayanya serupa macam di Malaysia sampai mendunia, geng. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, Zainal Story. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Di sini ternyata saya baru sadar. Tadi saya dikirimin link oleh salah satu orang Malaysia mengenai budaya-budaya dia orang yang bernama kereta sarung. Lepas itu saya mempunyai pikiran, konon katanya Indonesia ini kaya dengan budaya-budayanya, tapi kenapa tak pernah ditayangkan ataupun tak pernah dimeriahkan serupa dengan Malaysia. Kalau Malaysia memeriahkan ataupun membesarkan ataupun mengembangkan budayanya yang serupa dengan Indonesia, Indonesia ternyata hanya berkuar-kuar itu milik Indonesia, sementara di Malaysia itu betul-betul serius untuk mengangkat budayanya. Hari ini stop untuk cakap klaim, karena kereta api sarung Malaysia ini sangat meriah. Bukan hanya satu negeri, dua negeri, tapi seluruh Malaysia merayakan budaya tersebut, dan tak kisah bangsa apapun, bangsa Cina, India, Melayu, semuanya. Inilah bentuk toleransi umat beragama sekaligus bahasa. Nah, buat orang-orang yang penasaran sebetulnya apa budaya kereta api sarung dekat Malaysia yang dirayakan setiap tahunnya, jom langsung kita simak bersama-sama. Assalamualaikum. Ada yang tanya kereta api sarung ni apa? Kami tak pernah join. Okey, mari sini Azad nak bagi tahu hampa. Kereta api sarung adalah satu cultural event yang disambut secara besar-besaran di seluruh Malaysia. Dia start dekat KL, lepas tu berjangkit ke Johor, berjangkit ke Pahang, berjangkit ke Kelantan, dan sekarang kita ada sendiri dekat Kedah. Dan sarung tu pula melambangkan kebudayaan dan juga perpaduan yang ada di dalam negara kita Malaysia. Setiap bangsa, Cina, Melayu, India, Iban, Kadazan, wajib ada sarung kat rumah. Wajib ada sarung yang tersendiri. Wajib ada sarung ya. Kereta api sarung ni menyambungkan semua tradisi dan budaya yang ada di dalam negara kita Malaysia. Azad nak mengajak semua kawan-kawan Azad di dalam social media ke, di luar sana ke, yang tengok video ni semua untuk datang ke event kita Kereta Api Sarung Sungai Petani yang akan berlangsung pada 13 September, hari Sabtu nak main ni. Tepat pada pukul 7 pagi kita akan berkumpul ramai-ramai di KTM Sungai Petani, dan kita akan menjadi rombongan yang sangat besar. Kita akan berarak ramai-ramai pergi ke Dataran Zero Jam Besar, ke SP Plaza, ke MPSP, dan main event kita akan berlangsung di Lorong Siar Seni di Jalan Petani. Kita akan tutup jalan tu, akan ada satu main stage dan macam-macam jenis aktiviti. Ada booth sponsor-sponsor, ada aktiviti kebudayaan dan persembahan yang pelbagai yang kita akan adakan sepanjang hari 13 September nanti. Okey? Jumpa hampa semua dekat sana. Share video ni banyak-banyak. Dan Azad nak jumpa hampa pada 13 September di tapak main event kita. Bye-bye. Kereta api sarung. Wah. Jalan Bukit Bintang hari ini bertukar menjadi lautan warna-warni apabila ribuan peserta Kereta Api Sarung 2025 membanjiri kawasan itu sempena sambutan Hari Malaysia. Jalan-jalan utama di Bukit Bintang tidak seperti biasa, sebaliknya dipenuhi ribuan rakyat berbagai lapisan umur yang tampil bergaya dengan pakaian tradisional daripada sarung batik, kebaya, baju kurung, baju Melayu, batik pun ada ya? sari dan busana lain. Wah, gila menaiki train dari pelbagai stesen sebelum berkumpul di KL Central, lalu berarak bersama-sama menuju ke Bukit Bintang dalam keceriaan. Kemeriahan semakin rancak dengan persembahan flash mob, tarian tradisional dan nyanyian beramai-ramai, sekaligus menarik perhatian pelancong asing yang berhenti seketika untuk turut sama menyaksikan suasana unik itu. Bagi peserta acara Kereta Api Sarung 2025 mempunyai keunikan setiap tahun.
This is my second punya time. Sebelumnya I rama-rama. Hari ni I adalah sayur-sayuran. Tahun ni lebih meriah I rasa because it's actually dia dah jadi very globally, and also dekat sini juga is actually there's a lot of participation of sponsorship and things like that. So sekarang ni sangat meriah dekat sini. Leona macam dah lama teringin gila nak join Kereta Api Sarung, dan tahun ni macam okay, you know what, I'm just gonna do it. And hari ni Leona datang dengan AirAsia. So okay lah. Ya okay, sangat best. I'm macam oh my god, gempatnya event ni. Okay, saya mewakili etnik minoriti orang Bugis. Sebab saya memang adalah seorang berdarah Bugis daripada negeri Johor, dan ini adalah sebenarnya adalah pakaian tradisi masa diorang kahwin. Tapi saya bagi interpretation saya sendiri dengan gabungan lelaki dengan perempuan dalam satu. Sebab orang tak tahu macam mana cara orang Bugis berpakaian bila kahwin. So this is actually my representative lah. Sementara itu, pengarah Kereta Api Sarung 2025, Syamsul Bahrin berkata, bertemakan serumpun, acara ini bukan sahaja mengangkat mesej perpaduan dan kebersamaan, malah menjadi platform anak muda mendekati warisan budaya dalam suasana santai dan kreatif. Tahun ini kita membuat dia lebih luas ke serumpun serantau ASEAN, dan ini juga ASEAN, ya? bersempena dengan kepengurusian ASEAN, Malaysia sebagai kepengurusan ASEAN. Kehadiran ribuan peserta dengan pelbagai pakaian tradisional menyerikan lagi sambutan Hari Malaysia, sekaligus menobatkan Kereta Api Sarung sebagai acara kebudayaan ikonik yang mendapat perhatian nasional dan antarabangsa. Kereta Api Sarung 2025 turut dianjurkan serentak di 7 lokasi lain, iaitu Melaka, Georgetown di Pulau Pinang, Ipoh di Perak, Kuantan di Pahang, Sungai Petani di Kedah, Pasir Mas di Kelantan dan Johor Bahru di Johor. Ganggu ni kucing, geng. Dari Kelantan. Ya, Kelantan. Gomuse. Orang asli. Ini kan tema kita orang rakyat Malaysia. So kita kena berbangga sebab kita ada batik-batik, ada cowok-cowok cantik lah. So kita punya tradisional kan, berbagai bangsa dan budaya. Terharu lah. Terharu. Ini untuk generasi akan datang supaya mengingatkan kembali kita punya tradisional dan budaya kita kan. Kelantan dekat Buah Musang, dekat Kuala Betis. Saya dekat KL, saya kerja kat sini. Hey guys, I'm ready. Let's go. I'm here. Let's do it. Everybody's ready to go. This is it. The moment y'all been waiting for. Let's tap the card. Oh, we're inside. We're inside. Let's go. Wow. Thank you. Thank you. I just got a free Unity bag. Let's do it, guys. Check it out, y'all. Everybody's all geared up. Look at this. Everybody's geared up, taking pictures. I'm getting right in the middle of this thing. Check this out, y'all. Wow. Look at this. What's up, my man? What's up? What's up? What we Whoa, about to do, what's man? up, What what's are up? we We're doing? going to join the national event Okay. of Kereta Api Sarung 2025. Hey, My brother, Mr. Terry. hey, let's go, y'all. I'm ready for this. It's early, but we gonna do this. Let's do it. Gila, orang Amerika. Sorry. Lagi. Dan memeriahkan lagi semangat perpaduan dalam Kereta Api Sarung 25, dan saya nak umumkan Oh, look, y'all, they're getting ready. This is cool. Oh, latihan ini ya. Ooh. Sorry, guys. Hello. Wow. Hey, look at what I got going on here. Hey, I got my flag, yo. Let's go. Oh, it's about to go down, guys. Aku orang Indonesia di Malaysia. Aku ikut merayakan Malaysia Day. Hai Besti, ini pagi-pagi aku udah ke KL Sentral untuk ikut event Kereta Api Sarung, event perayaan Malaysia Day yang seharusnya tanggal 16 September 2024. Tapi karena ini tahun kemarin ya. Nabi di tanggal 16, jadi dipercepat eventnya tanggal 14. Di KL Sentral aku ketemu teman-teman aku, dan di sini ada performance kayak fashion show, nyanyi, menari, dan bisa tengok beberapa macam baju tradisional Malaysia. Event ini dimulai dari
dari pagi pukul 9 dan selesainya pukul 6 petang. Oke, setelah performance udah habis lama dekat juga ya. KL Sentral, kita semua beramai-ramai naik LRT ke KLCC Station. Dari KLCC nanti kita akan dibawa ke Secret Place, tempat di mana event sebenarnya diadakan. Orang boleh tengok ini ramai sangat. Di dalam tren ini kita nyanyi-nyanyi sepanjang jalan, tapi alhamdulillah semua orang dapat beratur dengan baik. Jadi walaupun ramai orang, tapi tetap nggak ada kekacauan. Dan untuk naik LRT pun ada petugas yang menjaga. Jadi kalau misalnya di atas masih ramai, kita nggak boleh naik dulu ke LRT. Finally, ketika udah sampai di Matic, tempat di mana eventnya ini diadakan, di sini ada juga jual banyak makanan-makanan. Pas itu ada beberapa performance, termasuk nyanyi juga, dan pada nyanyi lagu Poco-Poco dan Rasa Sayangi, lagu dari Maluku. Siapa nih dari kamu yang kemarin ikut kereta api Sarong? Kalian datang sampai jam berapa? Komen di bawah ya. Oke. Kalau aku pukul 12 sudah balik. Macam-macam style, macam-macam bau. Okay guys, so sekarang aku, kalau cuba korang teka je, aku tim mana? Aku tim Subang Jaya. Kau tengok atas tu, dah berkeladak dah. Aku rasa pagi-pagi ni dah bau keti dah. Jom kita cek, bau keti ke tak bau keti. Kau tengok aku bawa apa? Kau jangan tanya aku punya konsep ni dari mana. Ni konsep culture Zeus orang cakap. Aku minat barang-barang Zeus, so barang-barang aku semua barang Zeus tu. Kau tengok aku bawa air pun berlambat weh. Semua air Zeus aku bawa. Aku nak belanja dengan korang. So korang yang mana terserempak dengan aku, korang cakap aku pernah ke tak? Itu trademark aku. Macam-macam style, macam-macam bau. Tengok guys, ni nampak Joyman auto bukakan laluan. Weh, ramai tak ramai. Aku bawa ni, bekas ni, satu ni aku rasa dah 15 kilo. So korang tengok dekat dalam ni, aku ada bawa banyak gila. Actually benda ni aku nak bagi free je. Tapi syarat dia, aku nak korang laungkan Merdeka 3 kali, aku bagi 1. Wah, senang je. Oh ini pakai Dina. Oh ini pernah Indonesia. Anjay. Ini singa. Ramainya deh. Riahnya gila. Wah gila. Oh ini bahasa India. Semua memeriahkan geng. Gila gak? Wah. Gila geng. Semuanya loh merayain geng. Ini belum dimulai loh geng. Udah ramai gini. Mana lagi kita? Oh ini yang non muslim pun ikut merayakan.
Asiknya ya, gila. Seharusnya Indonesia itu lagi besar buat macam ini ya. Seharusnya Indonesia ada reog, ada jaranan, dan banyak budaya-budaya. Dan orangnya pun lebih ramai dibandingkan Malaysia. Tapi sayang, semuanya disia-siakan. Sibuk berdebat, sibuk membesarkan perutnya sendiri. Sementara tengok di negara jiran, begitu seriusnya dia orang itu mengangkat budayanya. Diadakan setiap tahun sekali. Semeriah ini, tak kisah dari bangsa apa, tak kisah dari agama apa, tak kisah dari orang keturunan mana, entah dari Indonesia, Cina, India, semuanya sama, bersatu padu untuk memeriahkan budaya-budaya yang telah diangkat oleh Malaysia. Malaysia yang bekerja keras mengembangkan budaya-budayanya yang hampir serupa dengan negara kita. Dan ketika diangkat oleh UNESCO, netizen Konoha yang koyak, yang marah-marah, katanya Malaysia raja klaim dan lain-lainnya. Indonesia ini setahu saya kalau macam ini tuh hanya berkuar-kuar. Tak nak bekerja, tak nak buat apa-apa, apabila jiran berjaya merasa iri, dengki. Aduh, di sini saya merasa malu, geng. Malu semalu-malunya. Media televisi Malaysia pun ikut mengumumkan soal budaya Malaysia semeriah ini, geng. Mana ada, bukan saya membandingkan ya, mana ada media televisi Indonesia mengangkat budaya-budaya seluruh rakyat Indonesia yang serupa macam di Malaysia. Bahkan orang-orang yang di luar negara, orang turis, itu pun juga ikut merayakan. Itulah sebuah keuntungan Malaysia serius untuk mengangkat budayanya, membuat ataupun menarik para pelancong-pelancong dari luar negara. Ketika ada turis-turis dari luar negara, dari Malaysia atau Minasal, dari manapun masuk ke Malaysia yang bertujuan untuk main atau melancong-melancong, ternyata pelik, dari situlah Malaysia mendapatkan keuntungan. Orang Mat Saleh atau Mina Saleh masuk ke Malaysia, dah bayar visa, itu pun juga kemasukan negara juga. Lagi-lagi nanti dah seronok hidup di Malaysia, lepas tu ada investor dari luar negara. Ini menguntungkan, geng. Kenapa? Kenapa Indonesia tak buat hal macam itu? Apa fungsinya menteri-menteri kita, geng? Astagfirullahaladzim. Coba, geng. Coba tulis di kolom komentar. Agak-agak Indonesia boleh tak ya tahun depan buat angkat budaya serupa di Malaysia. Seluruh Indonesia mengangkat budayanya dan seramai ini. Dan yang membuat saya pelik ketika saya tengok video tersebut, geng. Begitu sopan dari segi pakaiannya, geng. Meskipun berjoget-joget tapi tetap bawa kesopanan. Tengok di negara kita ada batik, ada
reog, dan lain-lainnya, banyak budaya. Tapi apa yang dibanggakan di Indonesia? Berjoget-joget, tunjukin aurat sama nyanyikan lagu-lagu DJ. Gila. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.